Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Hello, my people. Una well done. Una well done, una well done, and una welcome back to Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey, how that side, how the family, how everybody, how work? Hope say everything dey okay. If na so, we give thanks to God Almighty. Na so. So today na another day, another day we wan look back to the social media president, Eddie Murphy. Now, I know say sometimes fans, subscribers, people dem, they like Eddie Murphy, they love him, in fact. But na so Eddie Murphy still dey get yawa with these people. Sunday, so many of these people, they dey try bully Eddie Murphy on his own platform. You get me so? Why Eddie Murphy still dey try, still dey bully some? Na make am wey be say Eddie Murphy go dey insult some, some still dey insult Eddie Murphy. Wey be say some, if Eddie Murphy dey in line, just on his own show, some go call, some wey dem dey call fake account, or they'll use fake number take call. So Eddie Murphy, you think say maybe they wan talk better thing, then you come see some, they go really come talk better thing. But na so you still see some, they go pretend like say they wan talk better thing, or just greet am well well in the beginning. Then later, they just begin to dey insult am unexpectedly. So, na so this one be. And my people, na make me bring this one now. I know say this one go dey somehow a little bit funny. Some people go laugh, some people think say, okay, Eddie Murphy no deserve this kind thing. No suppose make anybody dey call like that. Some go fit still say, okay, na wetin Eddie Murphy dey do, maybe they deserve am. You know? Some say make Eddie Murphy go work. Say make e go work. Eddie Murphy don tell una say money wey dey get for that platform wey im dey, e pass somebody wey dey work. At the end of the month, money wey im dey collect, e pass somebody own wey dey work. Why some people think say maybe Eddie Murphy too dey talk put for matter wey no concern am. You know, especially wey be say go dey bring people picture out. You see make people come dey use dem 50 euro take dey bail am. But Eddie Murphy go still come out on his own defense. He go say there's nobody wey be say he just carry take a picture come out like that, say the person no dey. Except say that person don first, maybe for instance now, say the person na man, he don first play another woman, Shentro, he don first hit another woman, wey be say the agreement wey they agree upon, the man no come, the guy so, this guy so no come fulfill am. If he no come fulfill am, maybe he hit that, he just collect that woman money or hit that woman money like that, he come comot, which go make that man fall under that category wey they call Shentro. Meaning say you mislead the woman, you come take her money. As you take her money, the agreement wey una agree upon, you no come fulfill am. You get me? And you trick am, you deceive am. You get me so? So na so Eddie Murphy talk o. Say if that person na Shentro, as I don first say explain am just now, maybe the lady or the young girl, whatever, wey be say that guy eat her money, he go say, okay, make that guy come pay her money back, and the guy no gree come pay. Then the woman no get, that lady no get any other option than to call a social media president, which is Eddie Murphy. Eddie Murphy will say he go first call, he say he go first call that guy, say, okay, see the something wey dem label against am, make the guy come explain. So, but if the guy no come explain, maybe the guy dey try run, and probably that girl must get the picture. So, and then the guy dey run, and so Eddie Murphy come, since the girl give the Eddie Murphy the right to print or to carry the picture come out, he go carry the picture come out, you know what I mean? So since the guy no come, or the guy run, the guy no wan just come answer this thing, and at the same time no wan pay the money wey be say collect from the girl back, you know. So na that one just Eddie Murphy dey talk say, however, people no wan hear that one from am, you know. People still dey say make e close this social media platform wey e get, make e go find work, dey work, make e take feed the wife and children since e get paper. Say no need to dey do all those things. Say all those things na like e dey bully people. So and Eddie Murphy don tell una say he don get German passport, his wife get, his children get. So he don work well well, tire. Say he no go fit work again, and that one be his own job now wey he dey do, you know. So na just be wetin dey there. And then make we go to this video now. Wey be say this video una go talk o, una go write am whether this kind thing, whether e good. Wey be say they go dey call am, they go dey deceive am. But na so he still dey answer them o. He no dey relent at all. He no dey let that kind thing dey shake am. Like say you call the thing. No. But however, this na the compilation of people wey just call Eddie Murphy for nothing. Wey be say they just greet am well well in the beginning. They greet am well well in the beginning, greet them. He say make they talk. You get me? Then at the end of the day now, no be wetin these people, no be wetin they pretend say they wan do, no be they come do. So me, I no go give una spoiler alert. Mo just go straight to the video now. Make we watch am. Okay, my people, I thank una so much. Eh? Una do well. Una bye bye. The social media president na here. Me no gwa. Epa we wina, we wa talo, talo, talo. Oh. When I, we so na zuo eh. Ima so na zuo eh. Wa gbon na fi wa eh. Ogun na gbiju ya da eh. Ogun gbera ya da. No we wu yo wa o. Gwa. Gwa. Hello, Epa, good evening. Yeah, good evening. Epa, I just call you, make I just thank you for wetin you dey do, eh? I mean, I just dey follow you since then. I really like wetin you dey do. Thank you. God bless you. Epa, see, eh, but what see, eh, na your good na go kill. Uwa, uwa, uwa dey care. Hello, Madam Yo. Daddy, good evening, sir. Good evening. Daddy, I no vex, so you get wetin I see for Facebook, eh? Na you and your family, they just one person just post recipe. Well, everyone I do that. Yeah, we are good rest in peace. When me, more I want to rest in peace. Wa, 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 kia ha, we, wa, mo. Ashawo. Ashawo. As in, the thing pay this guy. I no fit laugh. Since morning, eh? I wan die for laugh. I said they wish you happy. They don start to wish you RIP. True now. You know if I know, e no easy to do something true. They carry person picture, they come out, they give them different, different name, they call them Central, Central and everything. Okay, everybody wey fit gouge now, bath now, wear better clothes now, na Central now. And for Europe now, for say any boy wey get tattoo like this, sabi dey wear better clothes na Central. Any girl wey sabi dey wear clothes, dey dress well, na ashawo. Na forget say for this Europe, person get handwork, person dey work. No be everybody be Central, no be everybody be any girl wey you see like this wey you fine, no be be ashawo. You just dey spoil people name. Yes. Yeah, because if you no go na wow. Ah, yeah. If you no go na wow. If you no go na wow is wrong. Jawari o. Larry, ogbe, you know, equal. You know what I'm about, Yes. Equal. They don't buy, you know what I'm about, what I'm about family. When what cat, you know, buy, wa, agree. Because of Epa Obaseki is the winner. Ize-Iyamu, forget me. Ah! Epa, Ebony in love. Abi mani wa gun abi ni, I can see you. I can see. Yes, why? Why not? Alokwa. Why not? Abi o. Ogbero ni wa tuto na maka, ma no kemu de ya. Eje na o. Ogbero ni wa tuto na maka, ma no kemu do. Ni me wa kemu do na oge no. O dano bi ore o tuto. Dogmo mo fa. yo. Because I'm a king do now, you know. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or any, like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.